Tangisi pasupakpayku timaymuan tuzanak faranay wawayay nazaway sikauman masang jao kananamana kvalan ay teneth jao takannavinusana kvalan nani jao kakiw sasangian ay tusanengi ay na jao sasangian tusalir ay nazaway ngito kanengiana mala to kakiw nani ni sumuluma yahaki tafawfiana to kakiw jao nengipa jao anumulpunti kuaisi sangatuti kaivautansi semangiti kanyau tukangitlan na ay zao sangiana tu zana kakhiuna zao zai nai zai klisen semangi tu salirna zao zao nani sana sikaumana kvalan ay zana kakhiu ay zao zana salir ay sikauman titantasi pakazita huaminan pasupeh timaimuan. Ngitsangi tu zana kakhiway klisen nani muatza kakrakawayan kunanta makanih zao kakhiw nani kaukaita kemudat tu zao lufungna kiskisan tati tu zao tenayan ya zao nai fusakaina nani kaukaita bawaki mumanani hamazan tati tu tamak zao kanengipa zao kasva ya zao klizena hatetva khaitinani alantati kumananta bawaki nayawo kauka melepunti klizena kakhiw zao nayao nani kasva maima zao maketun. Usisi kantatay zao semanis nani nutuzan tati kaukaita mitahon tu zao kauka nengisangian tu salir. Zao nani nipasupakna faki vai tu zao nengi iungan tu zao sumkol finus ay zao tenet sangi tu senakokoni ay kangitanta masupak masangay lazat kasinanamanta ya zao satokina bakivaita. Tangi mazmunti kaya hakit tatamuan sinanan miyung tuzanatnet ay zao naya kakew smetnun to kaifang ngitpasupa tu zao kaninan ay zao kanasupakna bakivaya tuznangyan kaifang nani tangi makazao kaninan ay wawanyak.